choyambirira kunalifuna kwathokoza kunoko ku Blantyre tikamati constituency ya DPP yamphamvu ndi yathu komanso nimafuna ikhale yathu tifuna tizikhala number 1 komanso kwathokoza kuti ngakhale takumana ndi mayesero ochuluka pakatipa koma sitinataye chipani tili nganganga pambuyo pa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP ndiye kunalifuna kucheza nawo komanso kuwagayira makaka achipani kuti munthu wa DPP azidziwikadi kuti munthu wa DPP. Izi timapanga nthawi zonse. Olo mukapita pa Facebook page panga mukaona kuti sikoyamba kupanga izi kuno. Timapanga nthawi zonse. Apa tinaitana ma area 60 kutero ku next week kubweranso ena 60 mpaka na onse timalize ako. Tini ma area kuno almost 200. Tifuna kuti timfikire wina aliyense komanso timafuna titengerepo mwayi kuti tiyamemeze anthu mukuziwa ndi nyengo yathu ino kuno kwathu kuno tayamba kalembera wa mavoti tiyakuseso anthu tiyamemeze tiyauze kufunikira kokalembetsa ndi kuzaponya voti yawo kuti DPP pamodzi ndi Profesa Arthur Peter